Galimoto lomwe mukuliona mu chithunzi cha vidiyo lili m'manja mwa polisi pamodzi ndi woyendetsa komanso ena omwe anakwezedwa mgalimotoyo. Ndipo nkhani yonse ndi yakuti galimoto yomwe inanyamula maliro ili m'manja mwa apolisi m'boma la Chikwawa itanyamula makala ponamizira kuti yanyamula maliro. Polankhula ndi atolankhani, mlangizi wa za nkhalango m'bomali amene ndi a Hector Mkawihe wati anthu ena adatsina khutu ofisiyi kuti galimoto ya maliro yanyamula makala ndipo adayitsatira. A Mkawihe ati atatsatira galimotoyi amaoneka kuti yanyamula maliro chifukwa mudali bokosi, anthu amayimba nyimbo za maliro komanso mudali azimayi ooneka a mpingo. Iwo ati adauza apolisi ya Chikwawa za nkhani ndipo apolisi ya Thabwa adayitsekula pomwe adapeza muli makala ndipo atatsekula bokosi lomwe lidali mgalimotoyi sadapezemo maliro ngati mmene amaganizira. Ndipo padakali pano mneneri wa apolisi ya Chikwawa a Dickson Matemba sadayankhulepo kanthu ndipo apempha kuti awapatse mpata. Monga ndakamba kale pakuyamba kwanga kwa vidiyoyi, ndafotokoza kuti galimoto yomwe mukuionayo imene yalembedwa bwino ndithu kunena kuti akuti Serenity Funeral Service, the comforter in times, imene ikuonesa mwachindunji kuti ndi imodzi mwa galimoto zimene ntchito zake ndi kunyamula maliro. Awa ndi amodzi mwa magalimoto ofanana nako ndi galimoto zija za kampani monga Nico amene amapanga za insurance ya moyo wa munthu, monganso ngati a Old Mutual. Magalimoto awo amafanana ndi ngati amenewa, komanso Mthunzi Funeral Service. So mukayionesesa galimotoyi, ngakhale mutakhala kuti ndi inu patali ndithu, mutha kumaganiza ngati yanyamula maliro. Ndipo zikuoneka kuti anthuwa adagwiritsa ntchito trick imene pang'onong'ono apolisi sakanatha kuyizindikira, kamba kunena kuti afotokoza kuti anthuwa pamwamba ponena kuti amaonesa bokosi, pansi pake adali atasanja matumba ndipo mkatimo mudali azimayi omwe ena amalira, ena amayimba nyimbo ngati za mpingo ndithu, kuonesa ngati ndithu kwagwa zovuta. Koma popeza amanena kuti tsiku lakufa nyani mtengo umaterera, zinakanika ndithu kuti aduse pa boda, ngakhale anayesesa kunena kuti iwowa achite mwakuthekera kwawo, apeperese komanso kupusisa achitetezo ankhalango komanso apolisi, koma sizinawathere bwino. Nkhani yakuotcha makala ndi imodzi mwa nkhani zimene boma lakhala likudandaula kunena kuti chilengedwe chathu mdziko lino la Malawi chikupita ndi chitha kamba kakusasamala kwa anthu osiyanasiyana, maka polimbikitsa mchitidwe otcha makala umene wachitisanso kuti zinthu zina ngati zanyengo zisinthe, kamba kunena kuti chilengedwe anthu akuchitha kwambiri. Ndipo m'mbuyomu kuchokera zaka zochuluka ndithu, boma lakhala likuyesesa kuchita mbali zonse, kuyesa mmene angathere kuti mwina achite mitigate kapena kuthetseratu mchitidwe otcha makala, koma yakhala ikuoneka kukhala ntchito yovuta kwambiri, kamba kunena kuti madera osiyanasiyana anthu ochuluka kuti asiye mchitidwe umenewu amachita demand boma kunena kuti m'malo mwake awabweretsere chinthu chimene chikhale mlowamalo wa ntchito yawo yotcha makala. Sitingakane kunena kuti ku dziko lathu la Malawi ndi dziko losauka limenenso ntchito ndi zosowa, ndipo m'malo mwake anthu ochuluka amachita chisankho chokafuna mitengo mphiri nkuotcha makala ndi cholinga kuti agulitse kuti mwina azipezerapo zosowa zawo. Ndipo malingana ndi kafukufuku yemwe adachitidwa, adaonesa kunena kuti anthu ambiri sachita mchitidwe otcha makala muganizo lopuza boma kapena kungofuna kuchita nkhanza nkhalango, koma amachita chifukwa chifukwa cha mavuto. Ndipo maanja amene amakhala akuotcha makala amakhalanso maanja omvetsa chisoni, chifukwa ndi zosatheka, ndipo ndikukhulupirira kuti nzoti sizingachitike banja la anthu oti ndi okugwa nkuzisasa nkumachita nawo mchitidwe otcha makala. Kafukufuku adapeza kuti maanja anthu ovutikitsitsa ndi amene amachita nawo mchitidwe otcha makala. Ndipo boma mwa njira yawo, mwachitsanzo kwathu kuno kumulanje, boma lakhala likutumiza asilikali kuti adzayesere kubweretsa chitetezo mphiri ndi kuti mwina mitengo ingaleke kuotcheredwa makala, koma zakhala zili zovutirapo ponena kuti ngakhale anthuwa amagwidwa ndi kumenyedwa ndi kuvulazidwa, ena amaoneka kuti akuchitidwanso nkhanza akagwidwa, koma ngakhale zitere anthu asalekabe kupita mu nkhalango kukaotcha makala. Ndipo akafunsidwa chifukwa chawo chenicheni, kuyankha kwawo kumakhala kunena kuti ngati boma likufuna kuti ife tileke kuchita zimenezi, litibweresere makampani kuno kumidzi kumene tingakhale ndi mwayi olembedwa ntchito, ndi kuti mwina mavuto nkuticheperako, kamba kunena kuti izi sitichitira mwadala. So ndi dandaulo la anthu osiyanasiyana amene amaotcha makala kunena kuti sachitira mwakufuna kwawo. Koma ngakhale tinganene kuti mavuto ndi amene akuchititsa kuti mchitidwe otcha makala usathe, koma kodi chimenecho chikhale chifukwa chonena kuti tiwonongere chilengedwe? Popezanso chilengedwe chifukwa tachiwononga chayamba kutiwukira. Nyengo yakhalano yosinthasintha, zinthu zosiyanasiyana zakhala zikusokonekera, zimene atafufuza ochita kafukufuku anapeza kuti causative agent ndi munthu yemwe amakhala busy kuwononga chilengedwe, ndipo m'malo mwake chilengedwe chikumatembenukiranso anthu, ndipo tikumaona ngozi zogwa mwadzidzidzi zimenenso zimachotsa miyoyo ya anthu ochuluka, monga kupha wanthu, kuwononga katundu osiyanasiyana, katundu wa nkhaninkhani, zimenenso zimachita exert pressure ku boma kuti boma likhalenso lili busy kusakasaka ndalama ndi katundu kuti athandizire anthu amene agweredwa zovuta. So pena zimaoneka ngati mwina mwake nkwabwino kuvomereza komanso kumvetsetsa kuti umphawiwu tidabadwa nawo ndithu mdziko lino, koma sikuyenera kuti tizipitanso tizikawononga chilengedwe, chifukwa chilengedwecho chikafunano kubwenzera kwa ife chikumabwenzeranso mowawa ndithu. Takumbukirani inu Cyclone Freddy, miyoyo yochuluka idapita, manja ochuluka adakhala amasiye, katundu ochuluka adawonongeka, madera ochuluka adasanduka chipalamba. Kumulanje, Phalombe, Chiradzulu ndi madera akuluakulu amene Freddy adawonongako. Manja komanso ana ochuluka adakhala amasiye kamba ka ngozi zimene zidachitika. Ngakhalenso mchaka chino cha 2026 taona ngozinso zina zikuchitika m'maboma a chigawo chapakati komanso kumpoto, kumene miyoyo ya anthu yapitanso komanso katundu ndi zina zawonongeka. So pamene boma likudandaulira kunena kuti tileke kuwononga zachilengedwe, nthawi zambiri amakhala kuti akuchita zinthuzo ku ubwino wathu, osati muganizo longofuna kutipanga kukhala anthu aumphawi, koma kutinso tikhale anthu amoyo, chifukwa chonazo kuti chilengedwe chikatembenuka chikumawononga miyoyo. Ndipo nthawi zinanso tinene ndithu moona mtima kunena kuti boma likamaletsa wanthu kuti asiye kuwotcha makala, chondenso pena kumakwanisa kubweretsanso njira zimene zingathandizire kuti mchitidwewo uthe, chifukwa kungonena chabe sikungabweretse solution yakuleka kuwotcha makala, koma pakufunika ma alternative amene boma lingadze nalo kuti lizithandizire kuti anthu aleke kuwotcha makala. Mwachitsanzo, kubweretsa kampani kumamidzi zingathandizire kuti anthu ochuluka amene amachitidwa involved pakuwotcha makala akhaleno ndi nthawi yomagwira ntchito m'makampanimo, ndipo sangakhumbirenso kuti adzikawotcha makala. So nkhani ya mchitidwe umenewu ndi imodzi mwa nkhani zovutirapo ndithu. Lero ndi momwe tikukamba kuti anthu adagwiritsa ntchito galimoto yonyamulira maliro, koma kupezeka kuti mkatimo mudalibe maliro ndithu, lidangokhala bodza chabe. Adayigwiritsa ntchito pozembesera katundu yemwe ndi makala kuchokera kumeneko kuchikwawa. Zinthu zomvetsa chisoni, kunamizira chinthu chosayenera. Koma tiyeni timve komanso kudziwa nawo maganizo a inu pa nkhani imeneyi kudzera mu comment section. Ndipo ngati mwayikonda video ya mtsiku lalero, musaiwale kuchita like komanso subscribe. Ndipo mu video ya mtsiku lalero mudali ndine wanuwanu wa nthawi zonse. Pitirizani kuonera komanso kuchita like komanso subscribe pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.